Jam e kisiyee yo wonu e meɗen, mi hiwrike on, mi lanndike si tawii hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mooɗon, e kala nokku ka wonɗon, e saa'i mo wonɗon e muuɗum, yo Alla waɗu hara ko jam e kisiyee heeri e men, enen e ɓeynguureeji men, ko Paykun Juntu wonɗon e heɗaade ka taali e tinndi e haala Pular. Haray ko non woniri e wayrindiri, kono no mi yewtirta on non, nde on nde ara immoo jooɗoo on hino ɗuuɗi, nde on nde piiji goo kadi aray hara wonaa eɓɓanaaɗi, e haray ko sifa wano non, sifa wano non hiɗen anndi ɓay no saa'iiji ɗin woniri non. Nde on nde si ɓe pooɗi dolokke on haa ɗuuɗi, on ti taway maa immo, awa hari mi jottindaaki, kono haray mi jottindike. E haray hiɗen anndi hiɗen lanndinoo ɗoo lanndal e taalol meɗen feƴƴungol. Mi lanndii ko honno nii goɗɗo anndirta ceinture oto, ceinture de sécurité on, ko honno on tigi anndirta himo moƴƴi. Haray tigi tigi jaaɓiiɓe ɓen ɗoo, ɓe mi anndi jonnii ɗoo ɓen, haray ko inneteeɗo Hassatu Keñeko, kañum e inneteeɗo Kampel Bari, ko ɗum o winndi ɗoo. Haray ko ɓen ɗon jaabii ko honno on tigi anndirta ceinture oto on si tawii hino moƴƴi. Kono ɓe yewtiri non, si a jooɗike e nder oto, a jogike ceinture on, hiɗa waawi mo jogaade, si a faalaa, hiɗa waawi mo harlude ka junngo maaɗa. Wippitaa mo nde wootere ko waawɗaa kon fow, wippitaa mo doole maa ɗen fow, a yi'ay ɗon on tuma on ɗum waɗata. Si a wippitii mo ɗon tun, o kaloto. Ko ɗum ɗon woni golle makko ɗen. Accident si waɗi, hiɗen anndi ko duɗɗande waɗata. Ko yo taw non si nden duɗɗande waɗi ɗon tun, hannden kadi ceinture on o jogoto ma. Ko non annditaa si ceinture oto hino moƴƴi. Ko yaa wippitu mo. An tigi a yi'ay si a wippitii ɗo moƴƴa, wurin junngo maa ngo muusay, sabu o kaloto. Awa haray ko ɗum on tigi anndirta, haray ko ɗum wonteɗo Hassatu Keñeko, kañum e Kampel Bari, ɓe jonni ɗoo jaabawol ngol. No waawi wonde hara woɓɓe goo kadi winndino ton, kono mi yi'aali, ɓay ɗee balɗe ɗoo hari mi jottindaaki no yewtiraymi non, kono ko ɓee ɗoo ɗiɗo mi yi'unoo. Haray no woniri woo ɗoo en hiwroto ɗoo kadi e o inneteeɗo Ama Tijjaan Balde, wari o waɗi ɗoo coggu kafe, haray a hiwraama Ama Tijjaan Balde kala ka wonirɗaa. Haray mi hiwro ɗoo kadi o inneteeɗo Abdul Salaam Jallo wonɗo Portugal, haray o inni yo mi hiwro kadi ɗoo neene makko inneteeɓe Aysatu Lamarana Jallo wonɓe Amerik Atlanta, haray hiɗon hiwraa onon e ɓeynguureeji mon ɗin on fow. Haray on fow hiɗon hiwraa, wota goɗɗo jaɓu hedorde ɓernde, wota goɗɗo jaɓu innde kañum innde mum haalaaka no yewtirmi on non. Yo on anndi hari mi jottindaaki ɗee balɗe ɗoo, haray piiji buy no ton ko on tigi tawata waawaali ndaarde. On buy kadi o woodi addanɓe lan ɗoo vocalji buy ɗi mi tawata mi waawaali jentaade. Kono si Alla jaɓi, mi jentoto ɗi. Haray lanndal men arayngal ɗoo ngal wonaa lanndal sattungal. Haray ko honɗum woni piihun? An oo wonɗo lan e heɗaade, e min oo wonɗo e haalude, piihun kun jeyɗaa. Ko an jeyi piihun kun. Kono ko wonɓe takko maa ɓen, annduɓe ma ɓen, goreeɓe ma ɓen, ko ɓen ɓurata gollitirde kun piihun. Ko honɗum woni kun piihun? Hiɗa mari piihun ko an jeyi. Kono ko goreeɓe ma e ɓadondiraaɓe ma e siɓɓe ma, annduɓe ma, ko ɓen ɓurta gollirde kun piihun. Kono ko an jeyi kun, ko honɗum woni kun piihun? Hara en naatanay taali e tinndi e haala Pular. Ko baylloojo wonunoo, himo mari ɓiɗɗo gooto. Kanko ko woni golle makko, ko yahugol soppa wano leɗɗe, tafa keriije, moƴƴina sifa ɗin piiji. Tawi ɓeyngu makko, kañun kadi ko mottoowo waɗa leppi. Hiɗen anndi ko innetee mottugol, en yewtino fii ɗun. E hiɗen anndi ko hottollo ɓe ƴettata, ɓe motta, ɓe waɗa gaaraaji, ɓe ƴetta ɗun ɗon kadi, ɓe waɗa conci. Hiɓe mari paykun gootun, inneteekun Usmaani. Woni non e ngal diiwal ka ɓe woni ɗoo, woni haa ɓe ronki annde ko honɗun waɗi e nder diiwal ngal, ñawu ari. Tawi ko ñawu on kadi ko paykoy woni e nanngude. Tawi wonataa yontere, hara ɓe nanaali ka paykun feƴƴini. Tawi non oo baylloojo, hari duuɓi toowii, kanko e ɓeyngu makko ko Alla okki ɓe oo ɓiɗɗo. Ɓe torino ko neeɓi si ɓe heɓi oo ɓiɗɗo. Hari non ɓe ƴettay kun paykun maɓɓe Usmaan, ɓe yaada e makko ka buruure. Ɓe waañida e makko, nde ɓe soppa leɗɗe. Hiɗen anndi mo wowtondiri e buruure nden. E ɓaawo ɗoo no woodi ɓurɓe ɓen, a yi'ay goɗɗo no jogii finkaari, maa no jogii laañal, Hara wonaa ɗun woni golle makko. Kono ɗun ɗon kadi no tawaa e ko on tigi ɗaɓɓirta ko ɲaama. Ɗun aanini diiwal ngal. Ɓe tawi jooni paykoy, gila mo duuɓi 7 haa duuɓi 10, ko ɓuri kon hino maayude. Ɗun ɗon nodday diiwe hedditiiɗe ɗen. Jonnondiraa ɗon, ɓe miijii woo ko honɗun tigi tigi on waɗi. Woɓɓe inna ko jinna, hiɗen anndi ko wi'etee kon, ɓe inna ko henndu. Woɓɓe inna, "Aa, yo sadakaaji itte, ko haqqeeji." Ko ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, alaa ko alaa ka yewteede. Oo bayloojo, hiɗen anndi ko yimɓe, ko ɓiɓɓe ɗuuɗi o, ko ɓiɓɓe ɗuuɗi, ko mo maa on ɓuri ma aaninde. Kan kadi tawi kun paykun makko no aanni mo. Ɗun non ɗoo yo koy paykoy kadi yo ɓe feƴƴu, tawi ko ɲawu woni e arde e maɓɓe. Ɓe woni ɗon haa kun paykun maɓɓe kun nawni. Kun nawni, ɓe tanƴinii, ɓe sikki kamɓe hiɓe anndi. Ɓay wonaa ɓe naneede hino nawni ɓen fow, fayda ko ɓuri kon, on tigi ko jonte ɗiɗi, jonte tati, haray on tigi feƴƴinii. O bayloo o aani, o aani, tawi o waawataa hollude kun paykun makko annde, tawi paykun no nawni, no waali. Kala ko ɓe lanndii ko o faalaa, honɗun o faalaa, tawi hay haala o waawataa. Ko ɗon ɓe ɲamminta mo, ko ɗon ɓe watta piiji ɗin fow. Bayloojo on, tawi si o fokkitii ka buruure, nde o fokkiti kala, o annditay ko o woowi yaadde e paykun makko. Hiɗen anndi mo kala ko jokki. Ko ɗun jannataa ɓiɗɗo maa. Hiɗa waawi nde wonde hay si a wi'aali e hin janngu ɗun ɗoo, no on tigi jokkirta ma non ka yahata ton, ko non on tigi janngirta. Tawi o ekkitii mo ko honno, ka o heɓuno duuɓi 10, ko honno o famporta sonndu. So soppii leɗɗe goo, ɓay ko woni paykun mon, o wallay mo si tawi piihoy goo, woniri non tawi ɓe wowtondiri. Ɗun tampini oo bayloojo e ɓeyngu mun. Ɓeyngu makko kan, tawi on non kaɲun alaa yaltude jooni ka suudu. Jooni non hiɓe anndi wonɓe e nawnude ɓen fow hino mayde. Oo bayloojo immii, o yahi ka diiwal maɓɓe ɗon, goɗɗo on ɗon jon jawdiijo. O wi'i on jooma jawdiijo yo wallu mo, paykun makko kun nawnii. O maraa hay huunde, o ndaara so o heɓay coggu lekki. On jon jawdiijo wi'i mo, inni ko fii Usmaani mo maa wonɗaa e wowlude. O inni ko gooto mi mari. Si mi innii paykun an kun ko on ɗon, hay si mi wowlaali innde makko nden. O inni kono on jon jawdiijo wi'i mo, kono hiɗa anndi ko honɗun woni e feƴƴude fewndo ɗoo ka diiwal meɗen ɗoo kaa? O inni hii. O inni kono ko Alla jogii. O inni an non jooni hiɗa wakkilii ɲawlaade naɓaa ɗun non ka annduɗaa, a anndaa ko honɗun yaltoyta. Haray en faamii ko Paykun Juntu faalaa yewtude kon, ko Paykun Juntu wonnon heɗaade ka taali e tindi e haala Pular. Bayloojo wi'i fahin ko Alla jogii. O inni si Alla ittii ka bawgal mun, Usmaan hino waawi daɗude. O inni woodii ɗiɗo maa tato daɗuɓe gila ɗun ɗoo fuɗɗi. Kono min ko ɗun ɗon aanimmi. Mi waawataa wi'ude fii ɗun ɗoo hino waɗude, ɓiɗɗo an on nawni, tawa mi waawataa mo wallirde ko mi waawiri kon. Ɓay hiɗen anndi ko ɗun ɓuri e hittude e tagaaɗo, nawnaare. Si goɗɗo wi'ii ma, kaari hino nawni, si tawii hiɗa mari feere, wallu fewndo ɗon. Si ɗa mari feere yahugol, yahu. Si ɗa mari feere dogangol ɗon tigi, dogu. Si wonii haa on tigi feƴƴinii, wallu si tawii feere no woodi. Kono wota duppir wano duppirnoɗaa non, wano si wayi on tigi no nawni. Ko nawnaare ɓuri hittude e tagaaɗo. Wota on jaɓu non heɗorde ɓernde. On heɗoto moƴƴa ko yewtoowo faljata. Kono si goɗɗo no nawni, haray fii makko no hitti, ɓuri si tawii on tigi feƴƴinii. Sabu si a waɗanaali on tigi ka o nawni ɗo, wallitidaa mo ɗon. Yo Allaahu fewnu en e laawol fewngol. O jon jawdiijo, O wi'i tigi tigi on, o jonnataa. On jon jawdiijo non, ko anndiraaɗo ko wi'etee ko yoorugol junngo. Himo mari jawdi, kono hay ka nder ɓeynguure makko, haarande alaa. Fow ko ko wowlata. Kono ɓay hiɗa anndi, si tawii ko ɓeynata ko woo, si tawii huunde si majjirii ma, maa ɓeni ɗoo hay si woo si mawba majjirii ma, wo a yahay hippitaa ɗaa kaaƴun ndaaraa si mawba mban alaa ton. Hakken ko tawata haray a aanii. Ko maa on tigi sutoo ka woodi ɗon. Fewndo non ɓe waddi ɗun, tawi sonnaajo on, jon jawdiijo hino darii, ari tawi e moodi mun. O wi'i, "Ha, enen paykoy men koy no ɗoo, Alla waɗi nawnaare nden hewtaali. Paykoy buy kadi feƴƴi. Oo ɗoo kadi en anndaa. Ɓay Alla waɗii hiɗon jogii feere, jooni okkoree mo o waɗa." Jon galle on, jon jawdi o wi'i, "Eyoo, ko an ɗaɓɓanimmi jawdi ndi mi mari ɗoo ndin. Jooni ko mi wonmaa e dépensirde kon an e ɓeynguure nden ɗoo, ko ɗun ɗon kadi mi ƴettata mi yaha mi jonna goɗɗo." Ɓe yewti ɗon haa ɓe pooɗondiri haala haa tigi tigi sonnaajo makko on inni hay dépense goy menen men alaa heɓude ɗoo. Tawi fayda hay ko ɓe ñaamagoy koy hoore kala han. Kanko on non o ñaamanay hoore makko. Hiɗen anndi ɗun kadi hino woodi. No woodi worɓe goo, o yaafoto. Ɓe accay ɓeynguure nden ka nder suudu. Ɓe yaha, ɓe yaha, ɓe sooda ñaametee welɗo, ɓe ñaama haa ɓe haara tef. Ɓe immoo ɓe arta. Nde wonde ko ɗun on tigi aray, hara ɓeyngu on hara no jonnano dépense bimbi, no defi maaro e maafe no joɗɗini. Ɓe inna hino ko ñaametee, on tigi inna haari. Ihi, ɓay hara on tigi no ñaami a haari. No woodi to worɓe goo, hay ittugol kooƴe. Ɓe immoto, ɓe yalta, hara ɓe ittaali kooƴe, ɓe yaha ka kafeeje, ɓe jooɗoo ton, ɓe yara kafe. O yaafoto. Ɓe sooda ton hara ko ko tekki, ɓe ñaama haa ɓe haara tef. Hara naa ɗun ɓe ñaamata ka nder ɓeynguure to. Woniri non, oo baylo o immii o arti. Ɓeyngu makko, o yewti ɓeyngu makko, o wi'i hay huunde heɓaaki. Ɓe woni ɗon, tayle alaa goɗɗo mo sutoo. Yo Alla dandu hewtude haa goɗɗo tawata on tii ka haqqille mun, wi'a yarlike kaari hara hiɗa anndi le ɗun ɗon hewtaali tawo. Hara yurmi. Ñande goo, oo bayloojo o ari takko kun paykun makko. O lanndii paykun makko kun ko honɗun kun faalaa. Paykun makko kun inni ko faalaa, o inni o wayrii nande hito jolli. O wayrii yahude ka buruure. O waawataa immaade ka o woni ɗoo. Tawi ɓandu makko ndun no wayi tun wa mayndu himo waalii. O inni baabe makko woo yo yahu nangana mo sondu, addana mo. O inni wo ko ɗun tun hande o faalaa. Baay makko inni awa. Baay makko miiji e ɓernde mun, hari no hulnoo wota o lando mo ko tawata huunde ko o waawataa heɓude. O inni kono ɓay ko sondu, o inni o ɗaɓɓanay mo sondu. Baylo yalti, ari tawi ɓeyngu mun, yewti ɓeyngu mun, inni ko ɗun ɗoo Usmaani wi'i hino faalaa. O wi'i awa, jon galle on, baylo on ukki e buruure nden. O yahi, o ɗaɓɓi, o ɗaɓɓi, o ɗaɓɓi. A sikkay colli ɗin fow dogu mo. Ñallal ngal fow o no ndaara si yi'ay colun. O heɓaali. Himo haɓɓitii le o hewtitataa ka suudu, o heɓaali sondu. Ndun sondu kadi non wonaa wareteendu, ko nangeteendu maa ko kanko anndi ton si ko yo pircu maa ko honno gerdata. O ɗaɓɓi nangeteendu, o heɓaali. O yahi o waɗi pircugol. Hiɗen anndi ko ɓe wi'ata kon pircugol. Ɓe yahay ka buruure, ɓe ndaara wano e ley lekki. Ka ɓe anndi colli ɗin aray ñaama ka hoore lekki, on anndi goɗɗi ɗin jooɗoto ka hoore lekki, kono ɓay ɓiɓɓe leɗɗe ɗen kadi yanay ka leydi, no woodi colli goo kanji ka ka leydi. maa kulloy goo kañum ka leydi ton, ko yani kon ko ɗun ɗi ñaamata. Awa ko ɗon on tigi arata ɗon, ɓe ƴetta, ɓe jogii ko wayi wa kallakun, ɓe moƴƴina ɗon, ɓe waɗa ɓornde, hara ɓe moƴƴina ɗoo ka tawata hara si tawii kullun kun arii ɗon, si ko koyngal ngal, si ko woni woo, si ukkike hakkunde ɗon, wippitay tun, ɗuma on haɓɓa kisan, ko ɗun woni pircugol. Haray no woodi faamɓe fii muuɗun moƴƴa, haray min ko haa wano non mi waawi yewtude fii mun, ko paykun juntu wonnon heɗaade ka taali e tindi e haala Pular. Baylo on o inni jooni e ɓernde makko, jooni o ndaaru awa si o heɓay fampeteendu. Hay si ko ɗun ɗon awa. O ɗaɓɓi haa o ronki, o heɓaali. O fokkiti hootugol, o ari haa e laawol. O inni le hari, kanko hari o wayri hay waddude e konngol e ɓiɗɗo makko on. Ɓiɗɗo makko on lanndike mo huunde ko tawata naa ko o soodoyta, naa ko o yahata o toroo goɗɗo. O ronka heɓude. O hari haa e laawol, ɓay o heɓaali, o anndi de jooni o fokkitii hootugol ka suudu. Anitii mo. O inni jooni, ɓaa o ko paykun nii mo duuɓi 10, o lesay leggal ɓay ko o bayloojo, o moƴƴinira ngal leggal wa sonndu ko o addana ɓiɗɗo makko on, sabu o hootirtaa nii ka suudu. O yahi o soppi leggal. O ardi, o hewti ka makko. Ɓeyngu makko haynii mo tun, inni, "E?" O inni, "Hii, ka o yahay ɓe faamotiri." O inni, "Fus heɓaaki." O inni, "Ko honno non gertoton?" O inni, "Sabu hay ko iwɗon ɗo o lanndike lan, ko honde tuma artoton o lanndike ɗo laabi buy." O inni, "Alhamdulillahi rabbil alamina, o waawi yewtude." O inni, "Wo kono ko ɗun ɗon tun." O inni, "Hannde hay ñaametee fayda o ñaamaali, ko fii ndun sonndu tun o habbi." Baylo on inni mo, o yewti mo ko feƴƴi ton kon, wondema o yi'aali hay e fus o heɓaali. O inni kono ɓay ko o bayloojo, o inni o addii ngal leggal ɗoo, himo yahude o lesira ngal wa sonndu, o moƴƴinana mo. Ɓeyngu makko inni, "Hee, oo ko paykun koy, kono mi tanƴinaaka o waaway mo ɗaynirde non." Baylo on inni, "Wonaa e ɗaynde mo mi woni. Ko ko mi mari feere mun kon, mi woni e waɗude. Sabu mo kala, si waɗii ber ko waawi kon, si huunde lanndaama, a taway sottinay goɗɗun ko fanɗi woo." Hiɗen anndi ko ɗun, ɗun no wayi wa kile. En anndi si en innii kile, maa si en innii association, maa si en innii société, fow définition on ko gooto. On yaafoto nde wonde maa jillen ton haalaaji seeɗa, fii no faamotiren. No yewtiraymi on non, paykun juntu ganndal alaa, beru woodu kun, kun ko paytaa kun, mi añaa faljiteede. Hiɗen anndi nde wonde si ɓe innii kile, woɓɓe ara e on kile, innen jooni ko kile soppugol ɲagara. Woɓɓe ara e ton hara no jogii kaafa welka. Woɓɓe ara no jogii kaafa hun toso kun nii. Woɓɓe ara hara kaafa hun maɓɓe kun ko poorewol kun haɓɓaa. Woɓɓe ara e tawa ɓe jogaaki hay fus, no woodi ɓen kadi. Tawa hara hay si ɓe soppay leggal ko ɓe luɓa kawtal ngal. Hino woodi. Kala ko woni ɓeyna luɓee lan ɗoo. Kono ɓay tun ɓen ɗon fow ko nokku gootu ɓe fokkiti, ko huunde wootere ɓe woni e waɗoyde, sottay. Hay si tawi ko ɓeya soppu, ɓeya daasa, ɓeya rondo, ɓeya howa. Ko ɗun waɗi si tawii baylo wi'i, o waɗay kan kadi ko o waawi kon. O yahuno o lanndii ballal yo goɗɗo wallu mo, on ɗon wi'i mo wallataa, marɗo jawdi. O yahi ka tanɲugol yewtere, o lesi kulle kun, o lesiri wa sonndu. Wa si sonndu hino wiifi gabitti muuɗun hino wiirude. Ko non o lesiri. O moƴƴini haa labaa, tawi si a yi'ii ko ɓay tun ko leggal, kono a sikkay ko sonndu. Ɓay non paykun makko kun hari ko faalaa, ko yo baabe makko ar ka danki ka o waali ɗon, ɓe huma dow ka ɗaggal, woɓɓe wi'a ɗun bente, junnitoo ɗon, wo colun kun hara hino wiira ɗon, ko ɗun paykun kun wi'unoo mo no faalaa. Baylo on ari, ɓeyngu makko ndaari, ɓeyngu makko wi'i, "E," o inni labaa mo, o inni kono hino woodi ko manki. Baylo wi'i, "Ko honɗun?" O inni, "Miɗo anndi koy ko leggal." Ɓeyngu makko wi'i, "Wonaa ɗun mi wi'i. Miɗo anndi ko leggal, kono no woodi ko manki." O wi'i, "Addee ɗoo." Baylo on jonni ɓeyngu mun, o miijitaa ko honɗun woni waɗde. Ɓeyngu makko yahi kañun kadi ka watta leppi on ɗon. Ƴetti lincoy taari colun kun haa waɗani kun ko wayi wa gabitoy gabitoy, tawi si a yi'ii no yewtirmi non, tawi non jooni ɓurtii wonde si a yi'ii tun a sikkay ko sondu. Miijitee sondu si tawii hara hindu wiifi gabitti ɗin, hindu fonti gabitti ɗin. No waawi wa si ndu wiirde. Ɗon kadi ko non baylo on moƴƴiniri ɗun ɗon. Ɓiɗɗo welaa muusu. O moƴƴini haa moƴƴi. Ɓay baylo on tigi yi'ii, o moosi ka nder ɓernde. O tawi jaka batti o jonnunoo mo. On tuma ɓe addi. Ɓay ɓe addi, ɓe humi dow, paykun kun hino waalii. Kono ka o waalii ɗon o hewtataa. Ɓe waɗi kallakoy e muuɗun. Fewndo ka fewndo daande, kañun ma e ɓaawo, tawi hino wayi ɗon tun no jooni wa sondu, hino fonti ɗon. Tawi hino waɗa ɗon yaha ara. Hiɗen anndi gaarawol si tawii hino juuti, e ɓay ɗun ɗaa kadi ko humaa ɗon kon hino teddi seeɗa. Si a memmini tun, tawi no jinda ɗon paykun kun. Nden ñande paykun kun yiltondiri. O ndaari. O inni, "E baaben." O inni, "Ari haa hannde mi yi'aali sifa nduu sondu ɗoo. Ko honno nduu sondu wi'etee?" Baabe makko inni, "Mi haalante on tuma ko honno sondu ndu wi'etee." O wi'i, "Awa." Tawi paykun kun ndaaray ɗon, ndaaray ɗon, ndaaray ɗon. O inni, "Baaben," o inni, "miɗo faalaa hara miɗo waawno memugol nduu sondu." Baay makko inni, "Awa ɗun hewtay." Ɓe woni ɗon. Ka diiwal ton non, anndanooma kun paykun ɗon hino nawni. Kono hay huunde nanaaka tawa. Ko yo yewtu faamon honno wonɗen e yewtirde, ɓay hiɗen anndi paykoy koy kadi heɗoto ɗii taali ɗoo. Hara yewtereeji ɗin ko yen takkin goɗɗi e majji fii no ɓe waawa, hara e waawaali yahude tumba fow. Onon on faamii haray ko mi woni e yewte kon. Huunde nanaaka. Woniri non, kun paykun non hari ko aaninno aranun baylloojo on e ɓeyngu mun, ko si tawii o waawayno yewtude. Si ari o watti yewtude. Jooni o yiltaninoke hoore makko, himo waali, ajji, himo ndaara kuncolun makko. Nde wonde si wonii haa deƴƴitii ko woni e yiltondirde kon, hiɗa anndi si henndu ndun alaa e wifude, deƴƴitay. O nodda neene makko, o inna neene makko, o inna wo colun makko kun alaa e wiirude. Neene makko inna awa. Neene makko memmina, kun yiltondira ɗon. Si ɓe memmini nde wootere, kun yiltondiray ɗon ko neeɓi. Woniri non, woni ɗon ko yaata balɗe tati. Ñande balɗe tati on, o baylloojo aroy ndaarugol paykun mun kun, o tawi paykun kun no jooɗii ka danki, waalinooɗo mo waawataa memminaade. Himo fontude junngo ngon, himo faalaa memugol nduu sonndu. Baylloojo on o ari tun, paykun inni, "Baaben, mi faalaa memugol nduu sonndu, kono mi hewtataa." Baabe makko tawo weltii ŋalɗi, on nawnunooɗo jaka o jooɗike ka danki jooni. Kanko jooɗanii hoore makko, goɗɗo imminaa mo. Himo faalaa memugol kuncolun. O inni, "Baaben, ko honno nii nduu sonndu wi'etee? Haa hannde mi yi'aali sifa nduu sonndu." Baabe makko inni, "Mi haalante on tuma no sonndu ndu wi'etee. Hay min mi anndaa tawo." O inni, "Sabu ka woɗɗi nduu sonndu iwi." O wi'i, "Awa." Ɓe woniri non. Bayllo yalti, fokkiti yahigol ka buruure. O ari o fotti e oo jon galleejo, oo jon jawdiijo. On hino jogii saakuuji mun. Ko honɗun woni e ɗin saakuuji? Ko jawle. Jon galle o yi'i mo, o inni, "E?" On jon jawdiijo o yi'i bayllo on, o inni, "E?" O inni, "Hay huunde non jaka, paykun kun haa jooni hino ɗon tawo." O inni, "Hii, ko Alla jogii." O wi'i, "Awa." Oya feƴƴi, oya kadi feƴƴi. Bayllo on hari kañun sikki, jooni, ɓay wonii haa neeɓirii nii, hay huunde nanaaka, haray oya no ari okkorgol mo. Maa ɗun ñawla mo, ɓay ko ɗun o wi'unoo, hari ko yo ñawlu mo. Woniri non, wonoyi haa ka wonta ɗon yontere. Jon galle on, o bayloojo, o aroy ka suudu makko, o tawi kun paykun makko no darii ka danki. Hari aranun o waawataa yewtude, o watti yewtude. Colun kun addaa, o yiltondiri. Wonoy ɗon haa o jooɗii ka danki. Woni haa jooni tawi o darike. Himo ƴeŋoo fii memugol kun colun, himo faalaa tun memugol kun colun. Ɓay baylo on, hari ɓeyngu makko kañun yi'i, ɓay baylo on ari, ɓe waɗi welo welo. Kono hiɗen anndi si paykun ɓe jaɓataa hollude annde nden yeeso makko maa weltoo haa paykun kun tigi jiɓoo ko honɗun waɗi. Ɓe weltii tun, ɓe hamdinii, ɓe yetti Alla. Woni ɗon, paykun kun, o darii ka danki few, himo ƴeŋoo, kono ka colun kun woni ɗon no toowi. O inni, "Baaben," o inni, "hannde ko mi faalaa ko memugol kun colun." Baaben makko inni, "A memay kun colun, sabu kun ko colun maa nii." O inni, "Baaben, ko honno non kun colun wi'etee?" Baaben makko inni, "Mi haalante innde kun colun." O inni, "Kono wonir nii haa janngo. Hara mi ɓurtii anndude tigi tigi ko honno kun colun wi'etee, nani?" O wi'i, "Awa." Ɓe woniri non. Woni haa wa janngo mun. Baylo on ɓay weetii bimbi, o ari, o tawi paykun kun nden ɲande no waalii. O tawaali himo jooɗii, o tawaali himo darii, himo waalii. Few tun, baylo on taw ɓernde mun nden fow jiiɓondiri. Hiɗen anndi ka haqqille on tigi yahata ɗon. O noddi, o inni, "Usmaani." Usmaani yiltondiri. Kono o tawi, o welta, o inni, "E ɓanndu ndun fuɗɗitike muusugol kadi?" O inni, "O woye." O inni, "Ko honɗun o waɗi?" O inni, "Baaben, min nii non miɗo faalaa memugol kun colun an. Mi memaali kun. Min nii no yo on haalanan innde kun colun an. On jaɓaali haalude." O inni, "Ko ɗun seytinɗaa?" O inni, "Hii." On tuma baylo on yahi firti ka kun colun haɓɓinoo ɗon, addi jonni paykun kun. O inni kun colun ko wi'etee ko maloore. Paykun kun inni, "Maloore?" O inni, "Hii." O inni, "Kanko haa hannde," o inni, "baaben hari mi anndaa sonndu wi'eteendu maloore." O inni, "Ko a payku yo baaba, ko ɗun waɗi." O inni, "Colli no ɗuuɗi ka buruure." O inni, "Hay min ko e hoore kar hammi mi yi'iri ndu sonndu ɗoo. Mi yahu kadi mi lanndoy ko honno ndu wi'etee ɓay hari mi anndaa ndu." O inni, "Ko ɗun waɗi yo baaba?" O inni, "Eyyo," o inni, "maloore." Paykun kun non on tuma jogitii sonndu ndun. O inni, "Kono baaben, ndun sonndu an, ko honɗun waɗi ndu ɲaamataa?" Baay makko inni, "Ɗii colli ɗoo, kanji ɗi ɲaamataa." O inni, "Mi alaa yi'ude kadi hindu waɗa hito. Sifa koya coloy no warrata non." O inni, "Ɗii ɗoo waɗataa." Ko o yewti o, baay makko yewta mo ɗun, o inni, "Awa." Paykun kun weltii. Paykun kun ndikki fes. Paykun kun yalti ka yaasi no jogitii kun colun. Hiɗen anndi si paykun no jogii goɗɗun no inna no wiirinde, hara on tigi jogii ka junngo. Paykun kun woni non. Wonoy non oo jon galleejo haa diiwal ngal fow. Tanƴininooɓe ɓen harayno ko ko waɗi ɗoo waɗaali, fow lanndondiri. Ko lekki honɗun kun paykun jonnaa? Ko honɗun kun paykun ɲamminaa? Woniri non haa tigi tigi, ɓe tawi maa ɓe nodda oo baylloojo ɓe lanndoo mo. Ɓay haray hino anndaa ɗen nawnaaje ɗon no arde, kan kadi o ɓurta wallitaade. Ɓe lanndii mo. O wi'i kanko, hay huunde. O inni o maraa hari coggu lekki. Haa o yewti ɓe, o inni oo ɗoo ko seede an jon jawdi on ɗoo, mi arno ɗoo, yo wallan mi heɓa ko mi sooda lekki. O jaɓaali. Tawi non ɗun ɗon kadi ko yeeso yimɓe ɓen. Fow non hino anndiri mo kon ko wi'etee yoorugol junngo. O yewti ɓe ko o waddi e paykun makko kun kon. Ɓay tawi ko mokobaaɓe tun, o yewti fii leggal ngal, o yewti fii ɗun, o inni kono kanko o jonnaali mo lekki, o jonnaali, o inni ko koddori e Alla. O inni ko sabu ko ɗun ko kun colun kun o lesi o jonni mo, ko wi'ee maloore. Ɓe inni awa. Hari ɓe faala annde si tawi no woodi ko o waɗi, o ɓurta wallitaade hedditiiɓe ɓen. O inni kanko fus o waɗaa. Si wonaa o waɗan paykun makko kun ko o lanndii mo kon, ko tawi kadi himo mari feere muuɗum. Ɗum ɗon ɓay hino holli, en anndi nawnaare on hino hitti. Si on tigi lanndike ma ko tawata huunde ko wawɗaa mo waɗande, haray ko yaa waɗan on tigi. Woni non oo jon galleejo, jon jawdiijo, ɲande goo himo yalti. O yahi ka o yahi ton, o niɓɓiri mo. Ko o artata, hiɓe mari ɗon caangol ka lummbetee. No waɗa ƴanngal. Hiɗen anndi en fow ko honɗum woni ƴanngal. Si ɗum ɗon haalaama e haala Porto, wi'ee ko pont, ko ɗum woni ƴanngal, ka rewetee. E o ari haa ka ƴanngal ɗon, ka hakkunde ƴanngal, himo iwri to, himo lummbude. Goɗɗo darii yeeso makko, tawi non futuro heewii. On dariiɗo yeeso makko, o reenaa, o yi'aali yeeso, o yi'aali fus, on no waɗi daneeji. Ka o darii ɗon kadi, o juuti, o juuti, o juuti, haa o ɓuri leɗɗe ɗen. Tawi non on jon galle, jon jawdi himo darii, o suusataa dogude. No yewtira e men non, hiɗon anndi no wi'etee, no woodi piiji goo ko yi'ataa, hara a waawataa e udditude hunduko maa kon haalaa. Kon ko darii ɗon no waɗi daneeji, juutiri seeɗa seeɗa, juuti seeɗa seeɗa. O tawi haa hannde, aranun ko o yi'unoo no fota e darnde tagaaɗo, ɓay o yi'aali yeeso, o yi'aali koyɗe, o yi'aali juuɗe. Kono si a yi'ii tun, no wa'i non, a annday ko tagaaɗo darii, ko ɗun an miijotoɗaa e ɓernde maa. Kono juuti haa ɓuri leɗɗe hay wonɗe ɗon ɗen. Himo darii nokku gootu, himo ndaara, himo diwna. Kon ko juuti ɗon kadi, jolti kadi arti haa woniri tagaaɗo. Ɗun wi'i mo, o inni jawdi maa ndin, si a ittaali ndi sadaka, o inni ɗoo e nder lewru, a maayay, muti ɗon. Jon galle on yeƴƴitii to, yeƴƴitii to. Tawi ko woni e nande fewndo ɗoo woo ko hito totiiji, hino deƴƴi lew. Hiɗen anndi toti haray no e binde ndiyan hiɗi waɗa hito. Koyɗe makko ɗen maayi, ko seeɗa hay o yana ka nder ndiyan. O lumbiri kar han himo diwna. O ari o hewti ka makko, tawi naa non o woowi hewtirde nden ɲande. Ɓeynguure makko nden yi'uɗo mo woo, anndake saw woodii goɗɗun ko o fotti e mun. Ɓe lanndii mo honɗun waɗi. O fanka bude. Ɓay hiɗen anndi ka men ɓe wi'ay, ɓe inna woo goɗɗo si a yahii woo si a yi'ii jinna, ɓe innay woo ko yaa accu, mi anndaa si ko yontere, e si tawii ko yontere, si tawii fiilitanoɗaa goɗɗo. Ɗon mi tanƴini ɗun ɗon mi yejjiti, kono mi sikki non ko yontere. On faljitay lan haray ka commentaire ji ga, si ko yontere, e si tawii ko lewru ɓe innata, e si ko lewru. Ɓe inna woo mo yi'ii jinna, enen ko ɗun anndirɗen naamu ka men, ɓe inna woo naa yaa fiilitano goɗɗo, sabu si a fiilitanike goɗɗo tun a maayay. Woo ko accu haa ɗun ɗon timma. Si ko yontere maa lewru, maa hara ko wano non, on faljitay lan. Ɓay non kanko himo anndi ɗun ɗon, o hewti ka makko, ko ɓe lanndii mo o ina. Ɓe lanndoo mo tun o ina. Ɓe inni, "E, ko honɗun waɗi?" O wi'a, goɗɗo wi'aama maayay, o wi'aama e nder lewru, o maayay. Hiɗen anndi tagaaɗo hino huli mayde. Surtout non si on tigi tigi anndinaama maayay. Sabu si tawii nde juhu on tigi, no gasa haray ko ɗun watta si tawii mayde ɓay ko yo juhu en enen tagaaɗo, no gasa ko ɗun ɓuri en e moƴƴande. Sabu goɗɗo si o wi'aama o maayay, he, ko tampereeji goo tun waawi addude haa goɗɗo, ko ɗun watta si tawii arii haa goɗɗo o suɓike mayde nden, anndu haray o tampii. Ɓay hiɗen anndi, hay ɓee yahayɓe waɗitoo ɓoggol e daande. On tigi yahay waɗa ɓoggol ngol, haɓɓa ngol ka daande. Si ko jullere on tigi waɗi, maa kala ka on tigi ƴawi, si o latii kon ko o yani e mun ɗon, Ko ɗun si tawii ɓe tawata on tigi hino peɗitii, haa hannde goɗɗo yi'aaka ka o wengitii, maa ɓe nawti no panditii, ɓe ronka tawde on tigi no peɗii yeeso ngon fow. Ko honɗun peɗi ngiya yeeso ngon fow? Ko ittugol ɓoggol ngol ka daande kon ko ɓiƴi on tigi ɗon, on tigi tawa ninsi, kono hannden kadi watta ninsi ɗe waawataa iwde. Yo Allah o hendir en e mun, yo Allah o hiwir e moƴƴere. Ko Paykun Juntu wonɗon e heɗaade ka Taali e Tindi e haala Pular. Oo jon galle waywa feeɗɗo. Jooni non o haalataa kadi ko honɗun waɗi. Weeti bimbi, o yahi o inni o addoyi nagge. O noddi gollooɓe, ɓe woni o naggen ko yo hirse. Fow tawi ɓe taw non miiji, ɓe ni o feeti. Haray haqqille makko sotti. Mo nagge muuɗun ɗoo nawnata, o yirgota e magge ɗoo fayda haa nge maaya nge harmira nii, nagge ngen hirsa. Kawtal ngal ɗon fap alaa mo heɓaali teewu. Jamaa on fow hino ŋalɗi. O ƴetti jawdi. O yahi ka o bayillo, bayillo on. Kanko himo waɗa tun e haqqille makko. Ene, ko fii o bayillo on ko arno landi fii ɓiɗɗo mun on kon ko ɗun. Kala ka o andunoo huunde bonneru on himo waɗi, tawi jooni ko ton o woni e nawrude haqqille ɗen. Mi tanƴini non tagaaɗo kadi ko non wa'i. Piiji goo, sattendeeji goo, si arii e goɗɗo maa piiji goo arii, a fuɗɗoto on tuma miijaade piiji buy. Ko ko mi waɗi ɗun ɗaa kon, kaa ko ko mi waɗi ɗun ɗaa kon, kaa ko ko mi waɗi ɗun ɗaa kon. Yo Allah o hiwir en moƴƴere. Yo Allah o hafran en boneeji men. O yahi ka on bayilloojo. O ari o naatiri ka makko a kural. Ko honɗun woni ɗun? Hiɗen anndi goɗɗo, si a arii ka goɗɗo, a salminay, habboɗaa, maa ɗun maatinaa, ɓeya a wonee ga, maa ɗun a kono o artun o waɗi nder to wuruk. Ɓeya taw sikki faalaa dogude, ɓay si goɗɗo naatirii non tun e suudu maa, tawi himo jogii jawdi seeɗa, himo jogii ñaameteeji, o addi o joɗɗini, himo haala, himo duppi. O inni wo, haray e hino ɗoo ko ɓe wallitora. Baylo on hay waawaali yewtugol taw inna on jaaraama, maa ɗun inna e jooni non ko mi yewtunoɗaa kon paykun kun dikki ma, o hewtaa ɗun tawa yalti kadi. O jon galle saakiti ndi jawdi muɗum, jamaa on fof miijii ko honɗun waɗi. O saakiti jawdi makko ndin fap. Ko honɗun woni saakitugol ndi? O okkitiri fof. Ko mo nagge, ko mo baali, ko mo kaŋŋeere, ko mo kaalisi, ko mo maaro, ko mo foññe, ko kala ko tawata ko yo jonnirɗaa, o jonnirɗaa. Ɓeynguure makko nden mbi jiɓi ko ɗun waɗi. Ɓeynguure makko nden tawi jooni ɓay kamɓe ɓe ronku waawude yewtude e makko, ɓe immii ɓe yahi, ɓe tawoyi mawɓe ɓen ka juulirde. Ɓe wi'i yo ɓe wallito ɓe. Ɓen sabu kamɓe ɓe ŋalɗi, ɓen ni naa onon tun, ɓen ni diiwal ngal fof hino ŋalɗi. Ɓe yahi kadi ka lanɗo on. Kono ko honɗun lanɗo on waawi waɗude? O okkitiray woni. O alaa piide goɗɗo, o alaa yennude goɗɗo, o alaa jattude goɗɗo. Ko jawdi makko o woni e okkitirde. Ɓe inni ɓe, o alaa waɗde conci tuunuɗi, o alaa waɗde ɗuma sakko wi'ee awa ko haqqille makko no sotti. O aray ɗoo o hiwrondira ɗoo e goɗɗo. Ko woni o alaa jaɓude jooɗaade. Haqqille makko ɗin himo woni tun hawjuɗo. Hino wa'i tun wa si wi'ugol ko yo waɗu tinna, ko yo waɗu tinna wota ɗun ɗoo waɗu. O okkitiri jawdi makko ndin fayda haa wi'etee laaɓi pos. Few. O woni ɗon. O ɗoyti ñaamugol. E, a nani a ñaamay, a wi'aama a maayay. Kanko le himo anndi wonaa goɗɗo o fotti ɗaa, himo anndi ko o fotti kon. Kono o ronku haalande goɗɗo. Mawɓe ɓen ka juulirde kadi, ɓe etii haa ɓe ronki. Tawi o alaa yaltude ka juulirde. Nde wonde tawi jooni salli ko yo raɗo mo ka nder juulirde. Hiɗen anndi salli ɓen juulirde nden nde wonde ɓe sokay juulirde nden. So o arii bimbi, e so o arii ka subaka o juulii, o wonay ɗon haa ñalla. Si o arii fana, maa alansara, maa futuro, geeƴe kadi si juulaama ko yo haɓɓito, ko yo jotto ton o wirto, o no juula tun. Ɓay o wi'aama, o maayay. Hiɗen anndi tagaaɗo, ko ɗun watta si tawii no woodi, hiɗen anndi no woodi woɓɓe wi'ayɓe ɓe hoolaaki Alla hino woodi, ɓen kadi hino woodi. Mi maraa ganndal waajagol goɗɗo. Mi maraa ganndal wi'ugol goɗɗo no mari goonga maa fenaande, wonaa ɗum min mi woni e yewtude ɗoo. Hara on jaɓaali heɗorde ɓernde. Kono no woodi e saa'i ka hewtata, on wi'oowo hoolaaki Alla no woodi, o juula. Sabu eɗen anndi juulugol ngol ko fasonji buy. Enen julɓe ɓen ko e on tigi salligo juula. Chrétien ɓe ɓen kamɓe kadi ɓe yaha ɓe waɗa julde maɓɓe nden. E ɗiya diinaaji hedditiiɗi kadi, ɓay diinaaji ɗin hino ɗuuɗi, mi naataay ɗum ɗon. Hiɗen anndi juif ɓe ɓen kadi. Mo kala e julde mum, kono fow ko julde wi'aa. No woodi kadi ƴettayɓe tun kolli mum ɗin takka e ɗum o yeeso ngon waɗa ɗon ko watta kon. Ɗum ɗon kadi haray on tigi juuli. No woodi non hewtinoowo saa'i, on saa'i ɗon no waawi hewtude on tuma hay si tawii on tigi wi'ay Alla, e hoolaaki Alla hino woodi. Ɗon o hollay kisan himo anndi haray Alla hino woodi. Jaa o sali tun. Ko honto ɗum waawi wonde? Jooni jamaa wonɓe heɗaade Paykun Juntu. Onon tawɓe ɓen hara on ƴawi e avion. Si tawii avion wal yahii haa ka hoore weeyo, hooreejo on mo ɓe wi'ata on capitaine on o wowli, pilote on o wi'i awa avion on haray yanay woni. Yo Allaahu dandu en, wonaa yela, ko yewtere. Fow anndii ɗum, avion wal ngal yeƴike nder ton. Ko mi yewti on, wallaahi, kala jooɗiiɗo ɗon, a yi'ay on tigi no fonti juuɗe. Annduɗo Alla e anndaa Alla mo kala fontay juuɗe on tuma toroo Alla. Ɗon wonaa wi'ugol neene wallan, naa wi'ugol baaba wallan, hay e gooto si wonaa a fewtay toroɗaa. Ɗon on tuma on ti juulay, ɗon fop wowlay innde Alla. E yoo jaka hiɗon anndi Alla hino woodi, on sali tun. Awa ɗun ɗoo ko haqqille hollay on tigi kadi, si a yi'ii kadi oo ɗoo jon jawdi o alaa iwde ka juulirde, jooni ko anndagol ɓaawo wi'aama o maayay, himo miijoo tun jooni non ko honɗun o waɗata fii yo moƴƴere, yo wonu moƴƴanaaɗo, fii yo ittu boneeji makko, kono ko Alla tun waawi ittude ɗun, ko Alla anndi moƴƴo, Paykun Juntu anndaa, haray ko e yewtere wonɗen fii en waawu ɓeydondirde. Woniri non haa lewru ndun timmi, tawi o jongalleejo o foti e mesalal. Ko honɗun woni ɗun? Tawi o ñaamataa, nde wonde si ɓe lanndike mo, o innay himo hoori. Ɓeynguure makko nden ɓe alaa yewtude. Ɓay kanko himo anndi o maayay. Himo konta. Nduu lewru, ɗun waɗani mo wa si tawii hara ko saa'i. Lewru ndun hewti. Nden ñande, jon galle o yaltaali ka mun. O moƴƴini danki makko kin haa moƴƴi. Ñande wano nden ñalaande ɗon ka o konti ɗon lewru ndun timmi. O waali. O deƴƴiti ton, o ƴetti jikuruwol e kaamiluuru nden o ɓanni takko makko. Ɓeynguuli makko ɗin arɗo woo, ɓe lanndoo e paykoy. O inna mo waali, o inna yo ɓe accu mo ɗoo. Ɓe adda ñaametee, o inna o na ñaametee, o inna yo ɓe torano mo Alla. Kanko, kono o sali haa jooni yewtude. Ɓaa non ɓe yiirii mo nguu jikku ɗoo, nde yontere, e nduu lewru ɗoo fow, kamɓe jooni ɓe heɗii, ɓe woni heɗiiɓe. O miijii e ɓernde makko, jooni si tawii o timmay, awa o timmay ka danki makko ka o waalii ɗon. Nden ñande weeti bimbi, ñande ñalaande nden timmi, lewru ndun. O waalii ɗon, fus waɗaali. Woniri non haa e walluhaa. Woniri non haa e fanaa. Woniri non haa e alansaraa. Woniri non haa e futuro. O miiji, yaa, ɗoo si futuro on feƴƴi tun, haray o maayi. Ɗun ɗon feƴƴi. Woni haa geeƴe ɗen. O inni, haa si geeƴe ɗen feƴƴi, haray o maayi. Woni ɗon haa o inni, ee, o inni ko tumbere jemma, haray ñalaande nden timmi. Woniri non haa weeti. Fus waɗaali mo. O immi. O tawi ɗun ɗoo timmi. O inni kaa ko kanko falji ka o konti ɗon. Kono he, ɗun welaa faljude. O woniri non, o watti yaltude seeɗa seeɗa, woniri ɗon balɗe ɗiɗi, balɗe tati fawiiɗe e ndun lewru, balɗe nayi, balɗe jowi. O tawi huunde waɗaali mo. Ñande goo himo waalii. Himo aani tun, sabu kanko mo anndi haa jooni feƴƴaali taw. Hito waɗi. Ngon hito wi'i mo, hito ngon waɗu tun o maƴi, o inni, ee, o inni malaa'ika mayde on aranii mo. O hawti to, tawi himo jooɗinoo. O yahi ka danki makko, tinna o waali. Ɓeya taw ɓay yi'i himo doga, a nana mo ko ba dogata, ko si piiji goo waɗaali. Ɓay ko kanko tun nani kadi ko haali kon. Ngon hito wi'i mo, o inni deƴƴintin hoore maa. O inni mo balɗe mun lannaali maayata. O inni a sikkuno kun paykun, hari balɗe makkun lanni. Ko non yewtirnoɗaa. A wi'uno wota baylloojo, wota ñawlo maa ta jonnu on goɗɗun ɓay hino andi ka ɓeya rewi ɗon, kan kadi ko ɗon o rewata. O inni ɗun alanaa ma. O inni an kadi non balɗe maa lannaali. O inni kono si a añanii haa añanii hay ɓeynguure maa nden, ko yaa heɓu waaju, waajoɗaa hoore maa, heɓaa no ne'iraa ɓiɓɓe maa ɓen. Ko ngun waaju jonnaɗaa ɗoo. Deƴƴiti ɗon. Tawi o tubbii lakkere. O yalti ka yaasi. O noddi ɓeynguure makko nden. Ɓe tawi no o yewtiri non, ɓay hari argol ɗoo are o mooɓi ɓe, o jooɗii tawi himo deƴƴi. O yaafinii e maɓɓe. Ko tawnoo hari dépense on timmaa moƴƴa, e piiji goo no ton himo jogii, kono himo añani ɓe. O yaafinoyii kadi e jamaaji arayɓe holla mo haaju mun, wonaa holluɗo mo haaju maa on tun ka ƴettaa fow waɗanaa, o'o, naa ɗun wi'aa, naa ɗun paykun juntu woni e haalde. A waawataa walde yimɓe ɓen fow. A waawataa ƴette kadi ko marɗaa kon maa maranɗaa ɓeynguure maa nden kadi ƴettaa jonnaa goɗɗo, wonaa ɗun mi woni e yewtude. Kono non si tawii hiɗa mari feere wallitagol, tawa hara hiɗa mari feere mun, si a ittii ka marɗaa ɗon, waawataa ma tampinde ɓay kadi ko fii nawnaare, hara hiɗa waawi wallitaade. Ɗen haqqille ɗon, ko ɗun wi'i mo, ko yo anndu jooni ko honno o ne'irta ɓiɓɓe makko ɓen. Yewten non kadi ɓen jon galleeɓe kadi ɓe mi yewti fii muuɗun. Accay ɓe ɓeynguure nden ka nder suudu, yalta ka yaasi, yaha ɲaama ton ko weli, arta. Hara on tigi no anndi dépense ko liɓi kon. Hino woodi. Weeta bimbi, ɓe inna yaree ndiyan wulɗan. O inna ho miɗo hawji. Mi hawjii ni. On tigi yalta. Yaha jooɗo, ɲaama ittirikooje tekkundi, tawa wonaa ɗun accuɗaa ka suudu. Ko yen reeno e ɗin piiji, no woodi waɗayɓe ɗun puy. Mi yi'i kadi ka meɗen. Haray on yaafoto. Paykun junti yewtirtaa huunde wagol wa si tawi haray on tigi wajoto. Tagaaɗo no waawi waade wo ko hakkundeejo. Tagaaɗo ɲande sikki ɓuri tagaaɗo ɗimmo mun wo ko nde ɲande o ɓuri jaasinde hoore makko. Kono ko yen yewtu, ɓeydondiren. Ko honɗun ngol taalol wi'i en? Taalol ngol no wi'i en, yo on tigi sendode si tawii hino mari. Yo on tigi annditan surtout ɓeynguure maa nden ka nder suudu. Si tawii kadi goɗɗo tororiima fii Alla e Nelaaɗo, tawa kadi ko waretee fii Alla e Nelaaɗo, hiɗa mari feere mun. Min ni, si hiɗa mari feere mun, wallito. Wota jaɓu yewtugol konnguɗi buy. Wota goɗɗo wonu tagaaɗo yo reeno e yewtugol ko woni woo. Ko honɗun woni ngol yewtugol ko woni woo? Ko wi'ugol sifa ɗun, a ɓay ɓeeɗa maayi, oɗa kadi maayay. Ɗun alanaa ma. Yo tagaaɗo en accu kadi yo bone heɓu tun goɗɗo tawa ko an attotoo yahugol haalaa ɗun. Goɗɗun heɓa tun goɗɗo yaha ina, "E, a nanii ko kaari heɓiɗaa kon? E, o bonnii huunde kaari, on bonniraama ɗun ɗoo e ɗun ɗoo." Ɗin piiji fow yo goɗɗo reeno e muuɗun. Hay gooto anndaa. Paykun nawnukun kun kadi, ko kun lanndii e baaben makko kun, hannde ko tawɗaa hiɗa mari feere mun kon, wallito mo ber ko marɗaa feere mun kon. Haray ko paykun junti heɗinoɗon ka taali e tindi e haala Pular, si en arno e taalol ngol ko haa ɗoo min ni on. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.